Amerniuttarnutit nunatsinnut eqqunnerani akitsuutaa 38 procentiusup peerneqarnissaanut Nivi Olsenip siunnersuutaa Inatsisartuni aqagu oqaluuserineqartussanngorpoq. Pitsaasumik kinguneqassaaq peerneqarpat una afgift. Arfineq-marlunngoreermat Qanoruumi nutaarsiassiisussanngorpugut. Qulequtarisarpulli aallakaatitsinit naalernerani takusaqarfigisinnaajumaarpat isiginnaarluarina. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Aalisarnermi allannguineq nutaamillu inutsisiliorneq uumasunut inunnut inuiaqatigiinnullu iluaqutaasoq angujuminaassinnaasorinaraluartoq Alaskamiut torrassuarmik aaqqiisimapput. Taama naliliivoq piujuartitsineq pilersaarusiornerlu pillugit Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen. Alaskami aalisarneq iluatsilluarsimavaat. Jeg umiddelbart ramt den der balance mellem, man tjener. Aalisarnermit aningaasarsiorluarnissap pisassanillu siunnersuinerup malinniarnerat oqimaaqatigiissumik iluatsisimarpasippaat. Taakku saniatigut aalisarnerup iluaqutaanera sumiiffinni assigiinngitsuni inuiaqatigiinnut agguataarluarneqarpoq. Alaskami aalisarneq aningaasaqarnikkut ingerlatsinikkullu ingerlalluartutut ullutsinni saqqummiunneqartartoq piujuartitsineq pilersaarusiornerlu pillugit Aalborg Universitetimi immikkoortortami lektorip Rikke Becker Jacobsenip eqqartorpaa. Så man er god til at passe på ressourcen. Aalisarnermit pisuussutit taakkulu nalingi paarilluarneqarput inoqarfinnullu ungasissuniittunut utertinneqarlutik. Taamaattuaannarsimanngitsulli taanna nassuiaavoq. Pisassanimmi niueqateqarsinnaasunik aqutseriaaseqarneq Alaskami 1980-ikkunni eqqunneqarpoq aalisapiluttoqannginnissaa ilaatigut anguniarneqarluni. Niueqatigiissinnaasunik pisassaqarluni aalisarneq nunatsinni raajarnianit avataasiortunit atorneqarpoq. Umiatsiaararsortunit aamma atorneqalernissaa aalisarnermut inatsisissami siunertarineqarluni. Taamaaliornerli aalisartunit ilisimatuunit kommuniniillu isornartorsiorneqarpoq. Pisasseeriaasermi aarlerinartortaqarpoq. Aalisarnermi sumiiffiit mikisuniit ataasiakkaanilu aalisartoqarnermiit illoqarfinnut annernut suliffeqarfinnullu periarfissaqarnerusunut eqiterussulersinnaavoq. Aqutseriaasermi taanna atorneqalermat Alaskami taamatoqqissaaq pisoqarpoq. Så de her lokale småfiskere, eller Tassanngaannarlu aalisartuaqqat nunaqavissullu ilaat aalisarnermut isersinnaajunnaartutut inuuniuteqarsinnaajunnaartutullu misigilerput. Ajornartorsiullu aaqqinniarlugu pisassanik niueqateqarsinnaasumik aqutseriaaseqarneq allannguallatsinneqarpoq. Rikke Becker Jacobsenip community quoterinik taasaa illoqarfimmiut pisassaanik taaneqarsinnaasoq atorneqalerluni. Pisassat inoqarfinni ungasissuni najugalinnit pigineqarunnaarnissaat anguniarlugu Alaskami inoqarfimmiut kattullutik aningaasanik taarsigassarsiniarsinnaatitaalerput taamaalillutillu pisassatik pisiareqqissinnaalerlugit. Så på den måde, så fik man ligesom ejerskabet. Taamaaliornikkullu aalisarneq Alaskamiunut utertinneqarpoq, isertitallu inoqarfinnut utertinneqarlutik. Alaskami tunngavigineqartut ilaat Kalaallit Nunaanni aaqqiissutaasinnaasut Rikke Becker Jacobsen isumaqarpoq. Aalisarnermut inatsisissap kingunerisinnaassaanut aaqqiissutaasinnaasutut aalisarnermilu ajornartorsiutit maanna nunatsinni atuuttut Alaskami periuserineqartut atornerisigut aaqqinneqarsinnaanerannik apeqqut Rikke Becker Jacobsenip akiuminaatinneqarpaa. Så det er et godt spørgsmål. Det Qulakkeerneqarsinnaanngilaq, kisianni periarfissatsialaavoq. Aalborg Universitetimi lektori Rikke Becker Jacobsen Kalaallit Nunaanni aalisarnermik aqutsinermik ilisimatuussutsikkut misissuinikuusoq aalisarnermut inatsisissatut siunnersuut tusarniutigineqarmat ilisimatuut allat tallimat nunatsinni pissutsinut ilisimatusartut peqatigalugit akissuteqartunut ilaavoq. Nalunaarasuartaateqarnermut aqutsisut INU-IT nalunaarasuartaatitigut kiffartuussinernik tuniniaasimasutut politiinut unnerluutigaat. Suliffeqarfiup oqarnera naapertorlugu ajunngitsumik isumaqarlutik iliuuseqarput. Peqqinnissaqarfik saniatigut aningaasartuutinik sipaaruteqartinniaannarparput. INU-IT nassuiaavoq. Nunatsinnimi nalunaarasuartaatitigut atortunik kiffartuussinernillu atuisartunut, tassa ilinnut uannullu, Tusass kisimi tuniniaasinnaavoq. INU-IT-p tamanna peqqinnissaqarfimmut atatillugu misiliummik suliniutaasoq maanna oqaatigaa. Suliffeqarfik naapertorlugu peqqinnissaqarfik Tunumi ukiarli attavitsigut kinguaattoornermik ajornartorsiuteqarsimavoq. Misiliummik suliniut Nuummi peqqinnissaqarfiup atortorissaarutaanut pingaartumik Tasiilami peqqinnissaqarfimmut Starlink atorlugu attaviliisoqarsinnaaneranik misiliineruvoq. Kilisaataatileqatigiiffik Isortoq 30 kilisaataataasa ilaata immanaqatigut kabeli 2019-imi aqqutigalugu aseruinerata kingunerisaanik katillugit 10 millioner koruuningajalluinnarnik Tusassimut taarsiisussanngortitaavoq. Kilisaataatileqatigiiffiumi kilisaataataa qassusersuutit ilaata Sisimiuniit 30 kilometerit missaannik kujasitsigisumiittumi immanaqatigut kabeli qanillivallaarlugu 2019-imi januaarimi aqqutigimmagu aserorpoq. Tassa Tusassip taamaattoqarneraalluni oqarnera ilumoortoq eqqartuussivimmi uppernarsarneqarpoq. Tusass nunatta eqqartuussiviuneqarfiani suliami tassani ajugaagami Isortoq 30 katillugit 9,3 millioner koruuninik taamaalluni taarsiisussanngortitaavoq. Nalunaaquttap kingumut akunnermik ataatsimik uterteqqinneqarnissaa aammalu 2024-mi nalunaaquttap nikisinneqareerneranit nikiseqqinneqaqqinnginnissaanut digitalikkut pappiaqatigullu atsiornernik Qupanuk Olsen katersileruttorpoq. Tamannalu aamma kaperlattartumi aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartunut eqquimmat Kullorsuarmiup Saattormiullu atsiornernik katersisoq taperserpaat. Sungiusimasatsinni allaanerujussuugami iluaattorujuuvoq. Uummannap eqqaani Saattuneersoq aalisartoq piniartoq Anton Street taama nalunaaquttap allanngortinneqarsimanera pillugu isummerpoq. Nalunaaquttammi allanngortinneqarnera kingumut siornatigut atorsimasamut uterteqqinneqarnissaa anguniarlugu atsiornernik katersisoqarpoq. Atsiornernik katersisup Qupanuk Olsenip nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik kinguartinneqareerpat nikiseqqinneqaqqinngisaannarnissaa anguniarpaa. Nalunaaqutap nikinnerujussuat malugisinnaagakku eqqunngitsoq, taavalu aamma inuiaqatigiit oqallinneranni tusaasinnaagakku tamatta eqqunngitsumik pineqartutut misigisimasugut. Angutillu marluk aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartut Kullorsuarmeersoq aappaalu Saattuneersup kaperlattartumiikkamik qaammarsiinerusalernertik piniarniarnerminnut kalluaasoq oqaatigaat. Nalunaaqutaqarli malittarigalugu piniartarama, annamik kaperlattartumiilluni taakkua malittarineersarisassagamik qaamaneq piniarnitsinni aalisarnitsinnilu iluaqutigisaqagatsigit. Tulluanngitsorujussuuvoq uani avannaani massakkut uanga najugarisara eqqarsaatigalugu. Atsiornernillu katersisoq Qupanuk Olsen isumaqarpoq ullup qaamanerpaaffia ullup qeqqata missaaniittussaagaluartoq maannali nalunaaqutaq malillugu taamaanngitsoq isumaqarpoq. Seqernup qullasinnerpaaffissaa tassa ulloqeqqata nalaaniittussaagaluarpoq. Massakkut pingasut qeqqata nalaaniittarpoq equngasooqangaarami. Taamaammat soorlu silamiitilluta seqineq qiviaraluaraangatsigu massakkut nalornisarpugulluunniit qassinngornersoq. Unioqqangaarmagu piffissaq. Seqineq tungaataalu nalunaaquttarseersinnaajunnaarpugulluunniit. Tamannalu inersimasunuinnaq eqquinngilaq, aammali meeqqanut eqquisoq Anton Street aamma Qupanuk Olsen oqarput. Taavalu aamma meeqqanut sunniuteqarluni meeqqat unnukkut sinissaarutigisarpai aamma meerannguugaluarlutik malugisimavaat, ullaakkullu aamma atuartooriarami makititsiniarnermut assut ilungersunartarluni iluaagisorujussuuara uanga maani taanna nalunaaqutaq iloqissiortinneqarnera. Meeqqagut unnukkut innartinniarlugit nukarliliarpoq oqartarpoq. Suli unnunngilaq, seqinerlu tikkuarlugu. Taava tassa unnukkut innartitsigaangatta meeqqagut sininneq sapilersuartarput. Ullaakkullu meeqqagut itersaasorisaraluaratsigit, massakkut uagut itersartariaqartalernikuuarput, suli nalunaaqutartik nikingasoortoq maligalugu, biologiskimik eqqarsassagutta, Ja, ataatsimoorussamik isigalugu meeqqagut akunnermik ataatsimik sininnikinnerusalerput. Maannalu digitalimik pappiaqqamullu atsiornerit ualimut katillugit 2700 missaanniittut qinikkanut eqqarsilersitsisimassasut atsiornernik katersisup Qupanuk Olsenip neriuutigaa. Neriuppunga Inatsisartut Naalakkersuisullu tusaalluassagaatigut pingaaruteqaqimmat inuttut tarnikkullu peqqissuserput seqineq malillugu. Kalaallit Nunaanni nalunaaquttap kingumut allanngortinneqarnissaanut digitalikkut pappiaqqatigullu atsiortiteqattaarneq unnugu unnuap qeqqanut naammassissasoq Qupanuk Olsenip oqaatigaa. Ukrainemut sakkussianik ikiorsiissutinillu 426 milliarder koruunit nalinginik ikiorsiissuteqarnissaq USA-mi Repræsentanternes Husimi amerlanerussuteqartut arfininngormat akueraat. Ikiorsiissutit sivisuumik utaqqineqarsimammata Kievimi maanna najugallip Tatiana Ryabchinukkip aamma sakkutuumut nuliaasup neriuuteqarfigai. Ну, хлопцям потрібна допомога, це тому що Sakkutuut sakkunik akiunerminni atugassaminnik amigaateqaramik ikiorneqarnissamik pisariaqartitsipput. Sakkunik atortunillu amigaateqarput. Ikiorneqarnissamik pisariaqartitsiuaannarpugut. Taamaattoqanngippammi akeqqagut qanilligaluttuinnassapput illoqarfittalu qeqqanut angutissallutik. Rusland 2022-mi februarimi Ukrainemut saassussimmalli Ukrainemiorpassuit inuunerat allanngorpoq. Tatiana Ryabchinukkikkut inuunerat aamma allanngorluinnarpoq. Sulimi naalungiarlutik uia sorsugiarluni aallartariaqalernikuuvoq. Жили ми мирний час, все добре. Потім, коли не постукала. Sorsunneq aallartinngikkallarmat eqqissilluta inuuvugut. Sorsunnerli aallartimmat angerlarsimaffipput qimattariaqalerparput. Panipput arfineq-pingasuinnarnik qaamatilik uiga aallartariaqalerpoq. Taamaaliorporlu ilaquttani angerlarsimaffini Ukrainelu illersorniarlugit. Suli tassa illersorniarluta akiuuppoq utaqqivarpullu. Нас и всю Украину нашу. Так що ми чекаємо. Ullumikkut ulloq tassaavoq nunarsuup ullua, tassa tuluttuunngorlugu Earth Day. Tamanna malunnartinniarlugu Korea Kujallermi atisalianik takutitsisoqarpoq. Atisat atorneqartut annoraaminernik suliaanngillat, plastikkinilli eqqakkanik suliaallutik. Earth Day nunarsuarmi avatangiisit mingutsinneqannginnerunissaat eqqumaffigineqarnerulerniassammat USA-mi aprilip 22-ani 1970-imi aallartinneqarpoq. Ukioq mannalu malunnartitsinermi plastikkinik atuinnginnerunissaq immikkut ukkatarineqarluni. Avatangiisinut illersuiniarluni suliniaqatigiiffik plastikkinik atisalianik takutitsinermi aaqqissuisuuvoq. Plastikkimillu atuineq ima oqaaseqarfigaat. 플라스틱 문제는 단순히 폐기물을 줄이고 재활용을 높이기 위한 고민이 아니라 Plastikkip igitassartai annikillisiinnaraluarutsigit atoqqiinerulerlutalu ajornartorsiut aaqqinnavianngilaq. Plastikkip igitassartaasa aarlerinartorsiortitsinerat kikkunnut tamanut eqqaasitsissutigerusupparput. Plastikkimimmi sanaartortoqarsimatillugu nungutinneqarsinnaanngillat. Killormoortuanik avatangiisit inuillu plastikkeeqqanik aarlerinartorsiortinneqalertarput. Nioqqutissanik eqqussuinermi akitsuutit pillugit Inatsisartut inatsisaata tipigissaatit, pinnersaatit eqqiluisaarnermullu atortut eqqussinermut akitsuutaat allanngortinnissaanut Inatsisartunut ilaasortap Nivi Olsenip siunnersuutigaa. Nunatta silaannaata panernera peqqutigalugu amernut arnutit nunatsinnut eqqunnerani akitsuutaa 38 procentiusoq peerneqarnissaanut Nivi Olsenip siunnersuutaa Inatsisartut ataatsimiinneranni siullermeerlugu aqagu oqaluuserineqassaaq. Nioqqutissanik eqqussuinermi tipigissaatinut, pinnersaatinut eqqiluisaarnermilu atortunut akitsuummit iluanaarutaasussat 4 million koruunit nunatta karsianut ukiumut isertitsissutaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Akitsuullu taanna peerneqassappat suliffeqarfinnut atuisunullu ima sunniuteqarsinnaavoq. Nunatsinni namminersortut pisiniarfiutillit, kiinalerisartut, massageriasarfiit, assigiinngitsullu annertuumik artukkerneqarnikuupput, cremit, taakkartukkatillu taakkua 38 procentimik akitsuutitaqaramik. Taamaalillutik pisiniarfinnut namminersortunut annertoorujorujussuarmik sunniuteqassooq, kisianni aamma naggaterpiaani pisisartunut, tassa kalaallit inuiaqatigiinni ulluinnarni atuisuusugut tamatta pitsaasumik kinguneqassaaq peerneqarpat una afgift. Sammisamiiginnarallassaagut. Pinnersaatinik amernullu tarnutinik atuilluartartoq Katinnguaq Heilmann Jensen akitsuutip peerneqarnissaat siunnersuutigineqarmat atorunnaarsinneqassappallu nunatsinnut alloriarnerussasoraa. Alianaak. Amerlasoorparparpassuit uani pisiarinikuullugit neqeroorusiornikuusoq eqqaamavara. Aallaqqaammut qallukka taneqqaalaassavakka. Katinnguaq Heilmann Jensen YouTubemi, Instagramimi, TikTokimilu pinnersartoq takunikuusimassagunarpat. Pinnersaatinik misileraajuartuugami akitsuutaarutissappata iluaqutissaqarsoraa. Akissat tungaatigut naak nammineq ilaa makeupinut sammisaqassallutik aalajangigarigaluarlugu. Taamaattoq tamanna peerneqaraluarpat assorujussuaq siumut ingerlariaqqinnissannut aamma periarfissiissagami. Katinnguaq pinnersaatinik misileraatissaminnik iluarisaminillu pisiuartarpoq. Minnerpaamik sisamat tallimalluunniit atorsinnaasarpakka. Pisinerminilu minnerpaamik 400 koruunit atortaramigit akikinnersiuisariaqartarpoq. Avataani. Tassa nunani allaniit nittartakkatigut piserusunnerusarpunga taamatut. Sooruna? Akikinnerugami. Suu, isumaqarama akikinnerusut aammalu toqqagassaqarnerusugut. Nioqqutissanik eqqussuinermi akitsuutit pillugit Inatsisartut inatsisaanni nummer 90-imi tipigissaatit pinnersaatit eqqiluisaarnermullu atortut eqqunnerannut akitsuutaat 38 procentiuvoq. Akitsuullu akilertuaraluarlugu Katinnguup nittartakkakkut nunanit allaniit pisinissani orniginartinneruaa. Assersuutigalugu una creme iluarilluinnagara, pisiariuaannagaralu nittartakkatigut 190 kroner missaaniippoq, nassiunnera ilanngutissagaanni 250 kroner missaaniippoq. Taassumalu saniatigut qassimaaqassaq 30 procent akilissaaq tassa. Tamaanili akia pisiarineralu tikisinneralu uuma sanilliutissagaanni tamaani suli akisuallaarami, taamaammat nittartakkatigut pisineq orniginartinnerusarpara. Pisiniarfiillu akisunerusarneri paasisinnaalluarpai. Pisiniarfiit isertitaqassagunik soorunami akitsorterisariaqaramik 38 procentersuaq peerneqarpat ilaana aamma malunnaaqataassaaq. Eqqussuinermullu akitsuutaarutissappat pisinerulissanngikkaluarluni nunatsinnut sunniuteqassasoraa. Makeupiinnarneq ajorput amerlasuut, ilaasa sulinniutigisarpaat imaluunniit suliffittut atorsinnaasarpaat, assersuutigalugu isiginnaartitsisartut makeupinik ilaatigut atuisinnaasarput. Ilaatigullu makeup artistit attavigineqartarput ikiulaarsinnaavitigut ila. Soorunami iluaqutaassaqaaq nunatsinnut tamanna alloriataalluassaqaaq. Akitsuutip peerneqarnissaanut siunnersuut Inatsisartuni aqagu siullermeerneqareerpat maajip 13-ianni aappassaaneerneqassaaq. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi nutaarsiassiissutigisagut. Tassuugu silassaq Josephine Rasmussenimit saqqummiunneqarpat malinnaasinnaavutit. Aqagu taamaalerpat uagut maani nutaarsiasseeqqissaagut. Qujanaq isiginnaaravit, unnuk naalluarisiuk.